Acha, khe skangther wo nrao ni mmung, nrao ni introduce sisa sa ye joto lugo proja rao no pho sa khnari ra mai ha sing khe. Khakchang ha, tini yo nung nini YouTube channel dei khe chung no interview lamo. Aini mmung khe J Karbet, para khe Damparengpui. Khe aini taoh wo ang samung tang tongmo khe Mizoram Bru Art and Culture Vice President sei. Jang aini bahanang khe Rin Omi, bo khe Bongva ni. Khe jang ni yaksi tongnai pho Bongva no, bini mmung khe Jauremi. Acha, khe taoh wo chung tongmo zaga le tma zaga, soklai tong para mung pau re re ongtha mi sa sa khnari mai ha sing khe. Taoh wo chung tongmo khe Tuipui Bari yo. Tuipui Bari se ne. Khe taoh wo Mizoram bo hojagri ongmo ba, state level wo ongmo ba, uaimsuh soka ha taoh wo jora wo Mizoram bo hojagri ongmo. Abo rao pho joto lugo proja se siya ye tongnai rao no pho sisa sa ye khnari mai ha sing khe. Khakchang ha, taoh jora wo chung Isor asirbad wo Mizoram Bru Art and Culture rao hojagri lamo, fifth state level taoh Tuipui Bari yo 29, 30 January 2025 bo chung chole lai tong ou. Tini hor 30 program wo no chini program le final ong nai. Acha, khe bo hojagri wo bsa so le brouh bang no? Exact so le ang samai ya, saisi broi saisi ba le kathao khe aini sabo le choungma tong. Acha, khe boro wo phainai houhgra kaham le bjang bjang ching yo phaiphi, bjang bjang state rao ching yo, yaksi yagra ching phainai rao le bjang bjang ni phaiphi tong, abo no pho sisa sa ye khnari mai ha sing khe. Khakchang ha, Mizoram wo chung politician rao no to askal wo khe bo VC election bo model code of conduct bo phaimai ya. Social welfare ching yo houhgra kaham phai ou, brao no chief guest pho phai ou, hing khe Tripura ching yo MLA Pramod Reang, abo dei khe Doctor Lingko, Bhumika Nanda, abo dei khe Mamit DC, bo dei khe ye houhgra kaham kaham ong phai ou bo festival wo. Sa khe boro wo singer rao pho no jang jang yaksi yagra ching yo pho no phainai tong ba. Khe ta betha khe chung samung nang ye tongmo question pho no taoh ha nung no sung chuphi ou. Bo question khe bo se, bo khe Mizoram Bru Art and Culture Organization, MBACO khe Mizoram state level wo NGO register ongmo si ne. Khe nrao ni khaphang wo le brekhe choung tong, thrang buskang rao wo le central level rao khe khenma rao, tma tma rao le choungmo rao de tongphi, abo dei rao pho sisa sa ye khnari mai sing khe ham nai. Khakchang betha question kaham sei bo. Taoh le chung state level khe no run lai tong kho, waiba mas kho. Abo dei khe houhgra kaham kaham bai khe chung kaukma kaham kaham salai ye Tripura, Assam malai mai ha sing khe international level rao pho no choung ye ma tong ou. Khe taoh wo jora le chung phaingpaihma khe nuh ya khou. Abo ye jodi se Tripura, Assam rao pho kau ba khe, kau tha khe chung lai mai ha sing khe international level wo bo festival no registration khe ang pho sapai mai ya. Bo se ang sisa bo no saphrao mchumo khe Tripura, Assam chung committee pho no ring ya khou, hing khe brao pho no ring ya khou, Tripura pho no ring ya khou, khe boro kauma kaham salai ye bo festival le bar khe se khemo hamnai, bar khe se khemo hamnai hing khe international ong thanng ya pho sapai mai ya. Mai sing khe international thanngmo khe ham le tong ou, are pho taoh jora le international choungmaimo le kroi khou, maha salaimo pho no kroi khou. Chung joto sipai ye tong ou, Mizoram wo chini Bru ni NGO gbangma tong ou. Himba are pho chini Bru no bodei khe Mizoram wo pho Bru tong ou hing ye sikhouh ri ye organization keha pho organize khe mai nai kroi khou. Ong ye tongnaima ni bsing yo nrao jokhon ni MBACO, Mizoram Bru Art and Culture Organization hing ye bahchamo bai se tini yo central ni brouh toko pho Mizoram wo pho Bru tong ou hing ye taoh wo simai ha. Khe ong ye tong baoh ye, judi se nrao se central level ni registration khe ye bodei khe samung tangmai sing khe Assam, Mizoram, Tripura chung joto haba kanai hing ye ma choung ou. Are baoh ye tini yo singer rao, tatma rao le khrouhsuh so phai, abo pho sisa sakhaoh ye khnari mai ha sing khe. Khakchang ha je ang Simon jora sanai tong jora wo singer khe Tripura ni ching yo Anjali Reang, Molsoiham, LK Lalsang, akhe Puraham, bung khe Mizoram singer se, Bannei Tluang pho Mizoram singer se, hing khe local singer bai Mizoram singer bangma se tong ha. Ang bangmung mai pai ya. Chini in charge juda juda tong ba, brao ringnai rao sisouh nai pho jang simo jora le, bo suh no ta singer le gbangma no tong. Khe buskang wo le, Hojagri le buktui rao, buktui para rao ong no abo rao pho sisa sakhnari mai sing khe joto, buskang wo phainai se judi ongphi nang sing pho, brao pho no joto ready ye tong thou, para mung rao sikhaoh ye jai ongmo sing khe. Aro mi nini khaphang wo le buskang wo le buktui rao so le Hojagri le ongphi nang no. Khakchang ha. Buskang Hojagri ni baoh wo maha chounglaimo pho no kroi khou, hing khe buskang Hojagri ni baoh ye, gbangba luh ya wo Embako general body meeting tong nai. Aboro nching yo se buktui zaga ong no, Lungklai district khaoh deng no, Lunglei district deng no, Mamit district deng no, Kolasib district deng no. Chung sakhouh nai mai sing khe Mizoram wo khe, chung si tong dei khe taoh khe taoh wo, para state state se betha bang ou, norwai phai pai ya chung khe norwai system khe thanngmo baoh ye, buskang wo gbangba luh ya general body meeting tong nai, aboro chounglai ye salai mai pho chungma tong. Khe question ta khe bo question long si ya, bo ang taoh samchumo khe bo se. Mizoram ni Bru, akhe Tripura ni pho, Assam ni pho, chini Bru rao baoh panda wo. Nung as a Embako, Mizoram Bru Art and Culture Organization ni Vice President ongmo dei. Chini lugo praja baoh panda wo the thaisu kau kchaih mchumo rao sa ye, phrung mchumo rao tong mi sing khe, sisa short khe ye nung sa ye buja ye, je nung khaphang wo tongmo dei khe sa ye khnari ani mama baoh panda wo, taoh wo nung no somoi bai jo khulao ye ri ha. Khakchang ha betha, chini Assam takhu tongnai rao, khe Tripura chini takhu tongnai rao. Tini yo chung kau ba kau thang ha khe tonglai nai. Khe sapheih sa ye, samung hamya tangmo no mang si ya mani, samung kaham tang phuh khebu kaham ong ha, samung hamya tang phuh khebu hamya sa ha, abo mang ya mani. Jeba pho kau ba kau thang khe ye, chung cooperate khe tongnai nang nai. Khe, chini Bru ni tongmung chámung chung si ou, hing khe chung khe chaya chuh ya. Are khe se ong ye tong ou, abo ye. Tini Assam tongnai rao pho, Mizoram tongnai rao pho, Tripura tongnai rao pho, lekha pora rung ya abo ye chung rangkho poicha kroi ongmo karon no chungmo dei khe ye samung tanglai mai ya. Hing khe are ongmo ni karon wo chung mchilai nai pho nang nai, jeba samung wo pho mchimo bai sroh khe souhphai ri ye chung tanglai ma tong ou. Bodei rao pho joto mchilai ye, buskang wo jeba samung tanglai nai pho mchilai ye tanglai na hing ye, Tripura, Assam, Mizoram tongnai rao joto no pho NGO juda juda no pho sa chemchu. Khakchang ha.